¿Qué vamos a hacer hoy? Vamos a cambiarle los valeros a esta camioneta. Es una Toyota Sienna 2004. Ok, ya tenemos el gato aquí colocado, ya lo subimos. Vamos a quitar la llanta. Y listo, ya quitamos la llanta. Vamos a quitar el caliper. En cuanto a las medidas, pues eso está de más, va a depender del vehículo que tengan en su momento, en el que vayan a trabajar. En mi caso, aquí voy a usar unos socket 17 para quitar el caliper. El cual lleva dos tornillos, este y uno que está ahí abajo, para quitar todo lo que es el caliper con su mordaza. Y luego un tornillo 10 para quitar el sensor del ABS que está acá. Y pues vamos a soltar también esta rótula. Y para tener un poco más de espacio y movimiento, para luego quitar los dos tornillos de acá del amortiguador para poder abrir o hacer hacia acá toda la masa para sacar el eje. Ok amigos, ya quitamos el caliper, quitamos el disco obviamente, aquí lo colgamos y ahora vamos a quitar la tuerca del eje. Esta en este caso es con un dado 30 que lo tenemos. Vamos a quitar la tuerca para luego soltar los dos tornillos estos. Okay. Y para estos ocupamos un dado 22 en este caso. Y listo, aquí vamos mi gente. Ya sacamos el eje de acá. Les muestro nomás para que vean cómo está. Se nota, no se escucha nada de ruido, pero se siente como una cierta vibracióncita aquí al girar. Pues nomás para decirles que ya nomás tenemos que quitar el seguro. El seguro de retención que lleva acá. Para proceder, colocamos el martillo para sacar la masa. Y listo mi gente, ahí tenemos el martillo colocado. Y vamos a ver. Ese movimiento poco a poco lo va a ir sacando. Miren cómo está ahorita. Esa es la separación que tiene. Y vamos a ver. Esta tuerca nomás la aprieto así con los dedos. No es que se tenga que apretar tanto para que no se vaya a deformar esta parte de la tuerca, porque recuerden que son las mismas tuercas de la llanta, del ring.
Así que así con los dedos. ¿Cómo va separando? Y vean, señores, qué fácil y rápido. Listo, mi gente, ahora vamos con esta herramienta mágica. Cuando no usamos prensa, esta es la herramienta que hace el milagro. Esto lo colocamos justo en esta posición. Primero le colocamos esta en el tornillo. Luego esta. Metemos por aquel lado, de allá hacia acá, para luego colocar esta, que es la que va a empujar el valero hacia allá. Buscamos la pieza que quede exacta ahí entre todas las que vienen acá. Ahí. Y colocamos la tuerca. Con nuestra pistola milagrosa también vamos a sacar ese valero a presión. Va a salir hacia allá. Ya lo vamos a ver. Listo, mi gente, tenemos colocada la herramienta. Quedó de este modo. Así. Colocamos más piezas acá. Es solo para que el margen acá para la tuerca quede mejor. El tornillo se acorte de este lado para la tuerca. Así lo tenemos. Ponemos esta llave para hacer fuerza contraria acá, que no gire el tornillo. Y para esta tuerca utilizamos el mismo dado número 30. Deben tener claro que ese valero ahí está metido a presión, por lo tanto a veces se pegan. La pistola debe tener alguito de fuerza. Vamos a probar esta Dewar a ver qué tanto puede hacer. Ya nos vamos a dar cuenta. Yo creo que sí, le tengo gran confianza, la recomiendo. Estoy haciendo un comercial gratis aquí, pero es nomás para que sepan que sí, que no le tengan miedo. Compren, si quieren comprar esta herramienta, esta marca, la recomiendo bastante porque ya he probado la fuerza que tiene y ya la van a ver. No sé si pueden ver, no sé si ya se puede ver, y ya lo separó de acá. Ahí está, ya lo despegó. Así que ahí se lo lleva todo hasta allá, hasta caer a este tambor que le tenemos del otro lado, donde va a caer el valero.
¿Vieron? Así sale todo. Nuestro valero. Listo, una limpiadita con brake cleaner nomás para proceder a introducir el nuevo valero. Y nuestro nuevo valero, acá lo tenemos. Gente, uno de los secretos, ya no es tan secreto, es que, como sabrán, bueno, o algunos pues no sabrán, pero la mayoría creo que sí, es que los metales con el frío se contraen. Entonces el secreto es, como esto se va a introducir a presión allá en su sitio, pues que lo pongamos en el frío. En mi caso lo he dejado, creo que fue como por 1 hora en el congelador del refrigerador. Está bastante frío. Eso es para que él pueda entrar con mayor facilidad. Le colocamos un poquito de grasa acá y allá para que él entre con mayor facilidad. Dado que está frío, está un poco contraído. En otras palabras, es como que, por decirlo de alguna manera, en este momento él está más pequeño. Por el frío su tamaño se ha reducido. por decirlo en nuestro español. Así que vamos a ver y vamos a introducirlo con nuestra misma herramienta milagrosa. Solo que ahora lo vamos a colocar. Vamos a colocar las piezas ya de modo para introducir el rodamiento, el valero. En este caso, y pues creo que en casi todos, nos ayudamos del valero viejo. Dado que es su mismo tamaño, pues no va a haber complicación. Se ajusta a la misma medida, que son del mismo tamaño, y no hay ningún problema a la hora de ir empujando el nuevo valero. Así que eso es lo que vamos a hacer. Listo, para que vean cómo lo estamos colocando. Allá está nuestro nuevo valero. Ahí está la parte que sobresale todavía. Este es el valero viejo. Así lo vamos a dejar. Acá, perdón por tanto movimiento, acá ya le colocamos únicamente la pieza que nos quede ahí para que haga contrafuerza, y colocamos la tuerca. Ahí lo tenemos colocado y vamos a darle, le damos un poco y nos fijamos, desarmamos, nos fijamos para que asegurarnos que va ingresando correctamente, que no se va a ir de lado, que no se va a dañar el valero. Revisamos, miren, ahí viene. Aquí ya casi no se ve el nuevo. Ok, revisamos porque parece que ya topó el valero. Y efectivamente
nuevamente. Ahí lo tenemos. Ahí está, instalado nuestro valero. Y listo, mi gente. Disculpen que estaba grabando con el teléfono, pues, y ya la batería está un poco baja y se me apagó el flash. Pero vamos a proceder a instalar esta masa o el hub, como le llaman en inglés. Igual con nuestra misma herramienta vamos a ingresarlo. Igual vamos a introducir de aquel lado hacia acá, que pase por el orificio, así, de este modo. Colocamos una pieza de retención acá y la tuerca, el mismo procedimiento. Listo, mi gente, así ha quedado. Ya. Listo, digamos, el trabajo está hecho. Ya solo queda colocarle el seguro. Solo instalamos este seguro y listo, ya estaría terminado. Armamos nuevamente y listo. Eso es todo. Este es el cambio de valeros. La manera más fácil, creo, de hacerlo. Aquí está.